Ikiringo cyanyu ca mbere turasigaje umwaka mbere kuja mu matora twaramenye isango muko muja mu ca kabiri Imana ibishatse kandi turavyizera mwashikirije mwavuze ati abanyabanga barabashimiye cyane ibyo byose byiza mwakoze biraruta naho ko bakamucange tubiri babona ati mutabashikiye kumwebwe hari ikintu mubona mwashaka gushika ko mutashitse ko muri imyaka 6 iheze canke nigiki mwoshimira abarundi gusumba ibindi ukungene twaraboroheye twarananiranye byagenze gute icambere kuvuga ngo ico ntarashikako ivyinshi cyane ntarashikako kuko intumbero hari yatuja mu 2060 dushaka ko umurundi wese azobatunze atunganiwe mu vyiwe no mu biwe none abarundi batunze agatunganirwa barashika na 10%. Wumva turashika ingorane z'abantu bumva umenga ku mwaka umwe ubushitse n'urugendo abanyepolitike nibo bacagenda ngo urabona ngo ari yemeye ibi ngo ntarabikora ngo yemeye ntarabikora uvuze uti turi mu mugambi wo kugira amabarabara mu Burundi bwose ucakora mu mwaka ibiri muguza wumva bavuze ngo ntarabikora ikibabaje ivyo bisata by'igihugu ababikoreramwo reka ndabivuge neza hariho abantu bazi yuko igihugu ari nk'inka yapfuye yabuze abaryi umwe wese aza akabaga akigira kandi muribuka bavuye yarusha abanyepolitike bavyise amagaburanyama umwe atwara umuturi wiwe undi agatwara uwiwe rero iyo ngeso burya n'abanyamigambwe nico bapfa kubera iki barakuraba wowe userukira igisata ca leta bati none ko uyu yari guhembwa ankoreye none ko ataco yakoze mbona yankoreye kiza n'umwimbu rero gabunda yicaye hajya kurya gusa usanga ari kurya gusa naje nibambise nge no kuvuga yuko nararavye abo bakozi ba leta nyene muze murajya amasendika nibo bambere bavuga ngo twongera umushahara ukaraba uti none uwo mushahara uvahe ko mwicaye mwese nyereka wewe uti nyereka wewe ico wowe warinjije uvuga uti je narinjije amahera nganuku none mpemba umva yuko ari ngorane ncafata abo bakozi nyene abaserukira abandi bakozi ntere basha ndabereke ntimushaka mwese ko igihugu kironka amahera kironka yo kibaha genda mu nyigira igituma ibisata vya leta ari ntavyara kuko ntivyunguka nuvuga ntibakora baricaye hanyuma kugira ngo nitwabona igituma duce dutora umuti bace bakora bakoze muce muronke ico muzohembwa hanyuma rero utiwe kikanganje haja nashatse kubereka kwabo bitwa ko bakora mu bisata vya leta arabariki gusa sabakoze kuko byerekana ko atacu bakorera bene gihugu none ko ubushikiranganje bwavuye ku 21 bavuye yarushaho bwari 30 kuko yaramagabura nyama naje shikirwe hanyuma buva ku 21 mu 2020 buja ku 13 tugeza ku 13 ntiturumva umwene gihugu ariko ari idoga ngo nabuze ngo ico bankorera byerekana ko barabaryi ico ni kimenyetso ntabesha ko barabaryi igihugu rero kirimo indongozi mboneza abize babaryi gusa cotera imbere gute rero ubu bazomushikiriza ico cigwa bazoba bakoze bashoboye kutubwira bati burya rero dufise abakozi benshi bakeyi bari gukora ndabereke akarorero katabesha ubu dufise ubushikiranganje 13 muga mu ntara muri wa mugambi wo kwegereza abene gihugu kugira ngo baronke ibikorwa dufise ibisata 18 mu ntara ni ibisata 18 kuko bekenshi baharura ngo ni 15 bibagiye ntuzeye umutekano bibagiye kwivuna basi bibagiye ubutungane ivyo byose byo bisata biri mu ntara novani 18 none wosigurira igende hari ubushikiranganje 13 hakaba ibisata 18 no kuvuga yuko ivyo bisata nivyo tubona bene gihugu bakeneye reka tubijane hariya hanyuma aba nabo bitwa ngo bamanutse Bujumbura bamwe bari bagiye kuri ca kigega tubagabanye kugira ngo amahera menshi agende mu bene gihugu hanyuma uzoraba amahera maze kuja mu bene gihugu niho uzozubona
iterambere ritangura kuza rikaboneka nayo ahandi kwarukwirira gusa. Hari n'ikindi mbere, ikindi kimenyetso abantu ntibakunda kukimenya, dutanguye ibikorwa naco nyene ni kimenyetso abantu bashatse bakirabirako. Mu Burundi muravuga ko hari ubwoko bubiri gusa, hari ubwoko bw'abanyarucari n'ubwoko bw'abakire. Umuntu wese akora muri leta naho yaba ari umuplano bamwita umukire, naho umuplano upfa gukora muri leta uca witwa umukire. Umuntu nawe arima yikorera ivyiwe yari nyarucari. Hanyuma rero dutagura gukora bimwe navuga ngo abikorera ivyabo nibo bateza imbere igihugu. Babandi urumva bagomye bicariye kumwe bari bicaye, haca abandi baca bavyuka benshi kuko abakozi ba leta bari kurushi, haca havyuka benshi barakora. Nagiye kubibona neza, ngiye numva batawe kubaza ngo mbe hahandi abakuru banywera ni he, hamwe bita ngo VIP, ngo nanje nicareyo bambone. Umwe ari nyarucari acaja kwicara hahandi abakuru banywera. Umukuru nawe yamaze kwishira mu gasongero yuko bajya ari banyarucari nawe ari umukire, azabona yicaranye na wa wundi. Yaciye atagwa kurira kwa Kenye kuko anganye numwe yari umukene nyarucari, aca ataye kwidodomba, genda urabu hidodomba bize ntidodomba batize. Kubera iki? Abize bidodomba kuko bafise uwo bidodombera, uwo mugabo yitwa leta, nico yitwa bidodomba. Mugabo bajya batize ntibafise uwo bidodombera, bavuga bati nije ntegerezwa gukora, nico yitwa uzokuva imyidodombo mike kubikorera ivyabo. Mugabo bikorera ivyabo zurabe hari abavuga ngo bikorera ivyabo batikorera ivyabo. Bajya batunzwe n'amasoko ya leta bikorera ivyabo cyane n'abakozi ba leta, bajya uzokuva bidodomba. Abatunzwe n'amasoko ya leta baridodomba kuko n'abakozi ba leta. Mugabo bikorera ivyabo vy'ukuri uzokuva batidodomba kuko ntawe bidodombera. Mugabo abo muri leta cavuga ngo nari naje nzi yuko nzoca mbumukire, none he simba y'umukire wa wundi nyarucari aranduta, acaguma ariko aridodomba. Rero burya rero ibisata vya leta abariko barakurikirana bisubireko, kuko mbwira bumva barize barumva. Ndababwiye ntimwe mumeze nk'abana bacavuga bati njya ndamwereke ko ndo mugabo, ntimumeze nk'abayaya. Nibo umuyaya niwe umumama musigarana umwana agaca amukamira amata muri bibero, amata heze umwana nahariro muyago areze gutya nyene nta kundi. Nabumenga babahaye igisata aho giteza imbere barareze gutya, umenga hariho undi azoza kugiteza imbere. Iyo ndabivuze gutyo rero ndanezerwa rero batangukanura. Jenge navuga ngo kaminuza mpanuzi, hajya nari nzi komeje kuvuga kurya ubwo nyene baca baja ku kivi. Mugabo ubu niho ntanguye jewe nyene kuja kwironderera abigisha ba kaminuza kugira ngo baze kumfasha kugira ngo dukorera bene gihugu. None nta bisata bakoreramwo.